Umasipala ombhaxa iNelson Mandela Bay utyikitye isivumelwano seminyaka emithathu kunye nabathelekisi bamanqindi ngeenzame zokuphuhlisa lo mdlalo. Ukukuza emva kwendibano ibibanjwe kwinyanga April apho kwavunyelwana ukuba lo masipala ombhaxa abe negalelo kwezezimali. Abathelekisi bamanqindi balamkele elikhwelo. Zithethiwe ke izinto ze-facilities phaa kwi-indaba sakhala izikhalazo ezizikhaleleyo kumasipala zathathwa zaba zii-resolutions. Eza resolutions zezi ziye zathathwa zasiwa kwi-council ziaproviwe ke phayana ingenile ke eza resolutions noba bezi-recommendations napha kwi-council. Siziva sichulumancile kakhulu singabaququzeleli okanye abathelekisi bamanqindi kweli phondo kule region yethu yaseNelson Mandela umasipala ombhaxa ngokubana umasipalathi asabela iphulo lento bana axhase iboxing. Lo masipala uthi ufuna ukubeka umdlalo wamanqindi kwiqondo eliphezulu. Apha kule ngingqi kaTata uMandela iNelson Mandela Municipality sithathe imali phaa ku-5 million rand esizayisebenzisa ukuphuhlisa amanqindi. Kwakhona uyawukhumbula into yoba iNelson Mandela ibisisithili seboxing apha eMzantsi Afrika. Umbutho wamanqindi kweli iBoxing South Africa usamkele sisivumelwano. Ndinguzolani Moya weendaba ze-SABC ndiseGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni.